أن نحضر كل إنسان كاملا في المسيح يسوع. أحبائنا المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم في حلقة خاصة من برنامج الصحة الكاملة. الحقيقة أنا أحب أن أوجه شكر خاص للدكتورة شهيرة مقدمة برنامج الصحة الكاملة. دكتورة شهيرة الحقيقة الناس بتحب جدا هذا البرنامج الرائع وتستمتع به، ومن أكثر البرامج اللي الناس بتستفيد به، وهي دعتني النهاردة أني أكون في مكانها في هذه الحلقة عشان أحدثكم على موضوع هام ربما يستفيد منه الجميع. فمرة أخرى بكرر شكري للدكتورة شهيرة، وأتمنى عودتها سريعا لجمهورها اللي بيحبوها ومشاهدينها اللي بيحبوها. موضوعنا النهاردة هو موضوع النوم، sleep. ليه إحنا بننام؟ ليه بنقضي تلت حياتنا في النوم؟ 8 ساعات مفروض من اليوم بنقضيها في اليوم. ليه بننام 8 ساعات؟ ليه جسمنا محتاج إنه ينام؟ وهل إحنا لما بننام في حاجة بتحصل في الجسم؟ معظمنا بيعتقد إن إحنا لما بننام بنقضي فترة 8 ساعات الجسم هادي ومفيش حاجة بتحصل فيه. هذا أبعد ما يكون عن الحقيقة. في الواقع إن الجسم أثناء النوم بيعمل أمور كثيرة لا تقل أهمية عما يعمله أثناء النهار. سنتحدث اليوم عن النوم، عن المراحل اللي بيعدي فيها الجسم في النوم. هنتحدث عن النوم الطبيعي، وهنتحدث عن بعض المشاكل اللي بتحصل أثناء النوم، خاصة موضوع الشخير اللي اسمه Snoring، وموضوع تاني مهم جدا اللي الشخص وهو نايم بيتوقف عن التنفس لفترة ويرجع يصحى تاني، ياخد نفس ويرجع ينام تاني. اسمها باللغة الإنجليزية Sleep Apnea. Sleep Apnea هي حالة في منتهى الخطورة بيعاني منها كثير من الناس، بعضهم يعرف بعضهم ما يعرفش، لكن إذا لم تعالج هذه الحالة قد تؤدي إلى أمراض خطيرة، منها أزمات قلبية، منها مشاكل في الضغط الدم، في العيون، في السكر، كل الأمور دي كلها تحصل. سنغطي كل هذه الموضوعات، وسيكون الحقيقة مجال لأي حد عاوز يسأل أي سؤال إن هو يكلمنا ويسألنا في هذا الموضوع، نكون سعداء. يسعدني الحقيقة جدا ويشرفني أن يكون معايا النهاردة طبيب أسنان زميل ليا أعرفه من سنين طويلة، لكنه يعتبر حجة بالنسبة لموضوع النوم. وقد يتساءل بعض الناس ليه أطباء الأسنان بيتكلموا عن النوم، والموضوع ده هنكلمكم عنه بالتفصيل. لكن في الحقيقة هناك قلائل في هذا المجال يعرفون عن النوم ومشاكله، مثل الطبيب العزيز ضيف النهاردة Dr. Michael Simmons. Dr. Michael Simmons, welcome to our show tonight. Thank you for having me. It's our pleasure. Let me tell you a little bit. أعرفكم بالدكتور مايكل سيمونز. Dr. Simmons is a board diplomat in the sleep medicine and orofacial pain. يعني هو عضو في البورد بتاع الorofacial pain, and maintains 2 California dental practices عنده عيادتين, focusing بالتركيز بتاعه في العيادة بتاعته على السليب disorders
والتي ام جي اللي هي الالم اللي بيحصل في المنطقه دي. هو ده التخصص بتاعه اكتر، رغم انه طبيب اسنان لكن دي معظم الشغل بتاعه. دكتور سيمونز كان clinical assistant professor at UCLA School of Medicine for over 30 years. 30 سنة كان أستاذ في كلية في UCLA في الأورال ميديسن، والحقيقة هو ادى lectures في هنا في أمريكا، في كل مكان، في كندا، في العالم كله، ومعروف على المستوى الناس اللي بيشتغلوا في السليب سواء ده أطباء أو أطباء أسنان، إن هو من الحجج اللي بيرجعوا لها لهذه الأمور. من الأمور اللي عملها إنه هو كتب في Journal of the California Dental Association، وده برضو يعني زي ما تقول المجلة اللي بيوضع فيها الأبحاث الحديثة المهمة، وكتب تقريبا المجلة كلها كان على موضوع السليب. من ضمن الأمور اللي عملها إنه عمل كذلك كثير من المقالات. مقال اسمه The New Dentist Diagnose Sleep، بيتكلم على الموضوع اللي بتسأل ليه دكاترة الأسنان المفروض يتعرفوا على مظاهر المشاكل اللي بتحصل في الأسنان. البحث ده مهم جدا واتنشر في عدة أماكن. أيضا بحث تاني بيتكلم فيه على موضوع الأسنان، التنفس إزاي ومراحله وتأثيره على الجسم أثناء النوم. والحاجة الأخيرة اللي هو بيتكلم على General Sleep Knowledge. برضو الارتكل ده لسه نازل جديد، وده هيكون له تأثير كبير على انه الدور اللي بيلعبه العلاقة بين الطبيب الأسنان والطبيب العادي في علاج موضوع السليب بروبلمز دي. آخر حاجة عملها الحقيقة والشيء الجميل الظريف انه عمل كتيب صغير للأطفال. الكتاب ده اسمه Pots, Dots and the Rambling Lion، يعني معمول مخصوص للأطفال يعلمهم على ازاي أهمية انه الاطفال يناموا كويس بالليل، ومرسوم بطريقه كاريكاتيريه ظريفه خالص. وانا شفته الحقيقه وعجبني، وكنت بديه لاولادي لما كانوا صغيرين عشان يقروا. Once again I welcome you Dr. Simmons. We just introduce our audiences to your background and degrees, and we're very happy to meet you. The first question I'm going to ask you، اول سؤال هسأله له، ليه احنا بنحتاج نسليب؟ Why do we need to sleep؟ So the mystery continues. We don't have an absolute answer. We have some very good hypotheses, but we know sleep is essential. If it wasn't essential, every animal on the planet wouldn't need to do it. It would be such an enormous waste of time. And it also puts you at high risk, because when you're asleep, you're not aware of your surroundings. You have much less chance to protect yourself, to run away, because you're basically in a very prone situation. Great. So أنا سألته ليه إحنا محتاجين ننام، فقال دي حاجة غامضة إلى الآن إحنا مش عارفين إجابتها 100%، لكن اللي نعرفه إن النوم مهم جدا، لأنه الناس كلها بتنام وبتقضي تلت حياتها في النوم، وكذلك الحيوانات كلها بتنام. لو كانش في احتياج للنوم كان يبقى تضييع وقت كتير، إن إحنا بنضيع الوقت ده كله بدون فائدة. So I can give you the two leading reasons why we sleep. And it's mainly to deal with brain function. One of the reasons is for learning. And when we're very young, we sleep more because we need to learn more. The second reason is when you're asleep, your brain can get cleaned. So the cells in your brain shrink to allow fluid to come in and wash the cells clear of all the metabolic byproducts of function. جميل جدا. أول قال أنا هديك حاجتين، يعني سببين للنوم. أول نوم إن إحنا أثناء النوم بنتعلم. أنا هسأله إزاي بنتعلم، لكن بيقول إن إحنا بنتعلم أثناء ما إحنا نايمين. التاني الحاجة إن المخ بيجدد نفسه، لأنه بيتخلص من كل الفضلات اللي موجودة طول اليوم، لأن المخ زي بقية الجسم بيكون فضلات وبيخلص منها أثناء النوم. He said the first one was that we learn. Yes, when we go to sleep, memory is consolidated. Neurons are cleaned up, pruned. So it's almost like knowledge that you put into your RAM computer gets put onto your hard drive. And messages or information that's not very useful gets pruned or discarded.
very nice. هو بيقول انه لما سالته عن موضوع التعليم بيقول ده الذاكره زي بالظبط الكمبيوتر، انه اثناء ما احنا لما بننام الحاجات المهمه اللي عاوزين نفتكرها بنروح خزنينها في الجزء اللي يتخزن. اذا if we can use the term the hard drive. Yes. We take it from the temporary memory to the hard drive. يعني ناخدها من المخ ونحطها في الخزين اللي هيفضل في المخ بعد كده، والحاجات اللي احنا مش عايزينها الجسم يتخلص منها، مش عاوز يفتكرها بعد كده. This is great. So these are two good reasons why we should sleep, right? Very good reasons. Now, the question that always comes to mind when people talk about sleep and they see two dentists right now talking about it, say, what's the relationship between sleep and dentistry? بسأله إيه العلاقة بين طب الأسنان وبين النوم؟ So it's a good question. The reason that we see more dentists involved with sleep is one of the largest sleep disorders is breathing disorders of sleep. So when somebody goes to sleep, they have a limited airway, they may snore, or they have a very restricted airway where they may stop breathing a certain number of times per hour. And dentists are experts in the face and mouth and upper airway. So they have some insights and some skills to improve that upper airway. Great. So الإجابة بتاعته بيقول إنه السبب إنه الشخص بينام كويس أو عدم كويس هو إنه هو بيقدر يتنفس بالليل وهو نايم، اللي بيسموه الإير واي أو القصبة الهوائية والمدخل بتاع التنفس. كل ده بيمر في الجزء اللي هو الراس والسنان والحاجات دي كلها، اللي هو ده الحاجة اللي بيدرسها أطباء الأسنان. فلما بيحصل توقف التنفس في المنطقة دي، لذلك أطباء الأسنان هم أكتر ناس عندهم معلومات عن المنطقة دي ويعرفوا الأناتومي بتاعها والتفاصيل، فهم دول أكتر ناس. لذلك ما تستغربوش إن أطباء الأسنان متدخلين جدا في موضوع النوم وعلاج أمراض النوم. As we talk about dentists in general, and I'm going to go back to sleep. أنا بس قبل ما نروح للسليب أنا عاوز أكلمكم على موضوع دلوقتي بيصار اليومين دول. Is it safe to go to the dentist's office? هل من الأمان دلوقتي في موضوع كوفيد اللي عمال يزيد ويزيد ويزيد، هل من الأمان أن نروح لدكتور الأسنان؟ Dr. Simmons, do you feel it's safe for a patient now to go seek treatment in a dental office? Yes, I think it is safe. There have been no cases reported of being patients catching COVID-19 in a dental office. And we have a history in dentistry of managing diseases. Back in the 1980s, when AIDS was prevalent, there was fear that people could catch AIDS in the dental office. It turned out that that was not the case. We also have had history with hepatitis B and Legionnaire's disease, and in each case, dental offices and dentists have risen to the occasion to make better and more profound changes for the safety of their patients. Okay. So الدكتور مايكل بيقول انه من الأمان جدا الذهاب إلى عيادة طبيب الأسنان، لأنه إحنا طول عمرنا أثناء الأمراض زي زمان لما كان في الإيدز ولما كان الأمراض اللي بتطلع كان دايما أطباء الأسنان بياخدوا تحذيرات معينة عشان يتأكدوا إنه هو ما يحصلش انتقال للمرض ده. وإلى الآن كوفيد بقاله من شهر فبراير يمكن لغاية دلوقتي 10 أشهر تقريبا ما فيش ولا حالة واحدة ريكوردد انه في حد جاله المرض اثناء وجوده في عياده الاسنان، ولذلك نؤكد لها بالامان. انا عاوز اوريكم بعض الصور. I'm going to show some photos that I've taken for my office to show how people will come in. دي الصوره دي بتوري ازاي ان احنا الناس قاعدين بعاد عن بعض 6 فيت بينهم وبين بعض، ولما بيقعدوا في الاوفيس الصورة دي بتوري المسافة اللي قاعدين مع بعض. وبعدين نشوف الصورة نمرة 10 لما بيكتبوا الورقة ويقدموها، تلاحظوا انه البنت لابسة الماسك والعيان لابس الماسك،
وفي زي بلاستيك محطوط بينهم وبين بعض عشان مفيش أي تلاقي بينهم وبين بعض. شوف بعد كده الصورة اللي بعدها، العيانة طبعا بتفتح لها تشوف انه الشخص اللي بيدخلها لابس الماسك ولابس الحاجة اللي تحمي وشه، بحيث انه مفيش اي فرصة انه يحصل تبادل بين التنفس بينهم وبين بعض. بعد كده نشوف الصورة نمرة 13 و 14، ودي انا بشتغل على العيانة دي، وبرضو شايفين ازاي انا لابس الماسك وفوقيه الفيس كفر، وان نفس الحكايه بتحصل مع الاسيستنت بتاعتي. ولو تلاحظوا تلاقوا انه في زي مكنه صغيره محطوطه زي القمع دي، عشان كل الرذاذ اللي بيطلع من المكنه اللي بيشتغل بيها تاخدوا المكنه دي على طول، السكشن ماشين، تاخدوا المكنه على طول تدخلوا في فلترز معينه مخصوصه لهذا الامر بيسموها هيبا فلتر، ودي كلها معمولة مخصوص بحيث انه ما فيش انتشار للمرض بعد كده. لو نشوف كمان نمرة 4 برضو، دي الصورة تاني مرة تانية بتوري العيانة وهي قاعدة، وبتوري المكنة اللي شايفينها دي انه اي رذاذ بيطلع بيتاخد على طول. كمان بنستعمل كل ادوات التنظيف، الهاند سانيتايزر للعيانين، اللايسول في طول الوقت بيترشوا بعد العيان ما بيمشي، بيغيروا كل حاجة موجودة في العيانين. لو نشوف الصورة اللي بعدها، المكنة دي مكنة مخصوصة علشان تنقي الجو في العيادة كل 12 دقيقة، كل 12 دقيقة بتغير الجو الموجود، وبرضه بيخش في فلترز معينة بحيث انه مفيش حاجة تفضل وتنتشر في البتاع. دي صورة ليها تاني نفس المكنة. بعد كده نشوف انه دي بتوريكم صورة ازاي ان كل الادوات بتبقى محطوطة، بتخش في الاوتوكليف، ودي بتنظفها 100% وتبقى محطوطة ومتغطية. تلاحظوا البلاستيك الازرق ده اللي محطوط على الايدين ده بيتغير بين كل عيان، وده معمول مخصوص ان هو ما ينتقلش للامراض. حتى المكنة اللايت اللي من فوق بتبقى الايدين محطوط عليها البلاستيك ده، وبيتغير زي ما قلت لكم بين عيان وعيان. نشوف اللي بعدها لو كان ممكن، اللي هي الصورة نمرة 4. I think احنا وريناها already. طيب يعني أنا بوريكم إنه كل حاجة، كل الكرسي البلاستيك اللي مغطي الكرسي كله بيتغير بين عيان وعيان. زي ما وريناكم الصورة إنه دي المكنة اللي هي بتاعت السكشن، وفي صورة كمان اللي مورية البلاستيك اللي موجود حوالين الريسبشن، كل الريسبشن محطوط حواليه بلاستيك. في الطريقة دي احتمال انه حد يجيله الكوفيد او ينتشر من عيان لعيان احتمال ضعيف جدا جدا، وزي ما قلت لكم مفيش ولا حالة الى الان اثبتت انها جت بسبب الامر ده، رغم انه كل الناس حط عينيها على اطباء الاسنان، لانهم اكتر مكان الناس بتتقابل فيه، الدكتور بيبقى قريب من العيان، فلازم يتأكدوا انه ما فيش اي حاجة تحصل لغاية دلوقتي. فانا بشجع الناس انها ما تخافش من الذهاب لعيادة الاسنان. الضرر اللي اكتر من انك انت ما تعالجش اسنانك اكتر كتير من احتمال انه يجي لك كورونا. انت ممكن احتمال اكبر لو دخلت في اي السوبر ماركت او الدراج ستور عندك more chance ان انت يجي لك المرض ده. So I was showing Dr. Simmons that it's pretty safe, and there's a much less chance of getting that through a dental office than you would get walking into a drugstore or a supermarket. Would you agree to that? Yes. Yeah. Okay. It's much safer, and we take temperature on people before they come in, sometimes pulse oximetry. We make sure they fill out a health history that says they haven't been exposed. So we make sure that we only treat patients that are safe to begin with. ونقط برضو مهمة اللي قالها الدكتور مايكل، ان احنا فعلا بناخد حرارة العيانين ونخليهم يجاوبوا على بعض الأسئلة إذا كان تعرضوا للمرض أو كانوا مع حد من العيلة عنده المرض ده كله. وساعات بنحط كمان مكنة اسمها البالس اوكسيمتر بتاخد كمية الأكسجين اللي في الجسم عشان نتأكد إنه بيتنفس كويس ومفيش مشاكل. فيعني بطمنكم مرة تانية. Alright, let's go back to sleep, Dr. Simmons. Now, one of the very common issues that we see in people, and especially
if you see some obese people, that the snoring is there. But a lot of people don't see snoring as a problem. They joke about it. The wife might kick him out of the bed, but people don't recognize that as a problem. أنا بقول له إنه موضوع الشخير ده من المواضيع المهمة اللي إحنا بالذات إحنا بتوع الميدل إيست مش متعودين إن إحنا ناخده كمرض. ده بنتريق عليه ونضحك والست تقول للراجل امشي بات بره والكلام ده كله، لكن ما حدش بياخدها كمرض. Is snoring a disease or could it lead to a disease? Well, snoring is part of a continuum of difficulty with breathing during sleep. And you could start off with snoring once in a while, and you have to understand just about everybody snores at some time. It could be that they're only snoring when they drank some wine. It could be they're snoring because they have a cold or they're exhausted. But that doesn't mean that they have a serious snoring problem. Snoring goes from intermittent, caused by a specific thing, to something that's loud, frequent, every night, and associated with cardiovascular problems. And just snoring, if you took it at snoring alone and you said, is that problematic? The answer is yes, depending on how much snoring is going on. The louder the snoring, the more likely you are to have sleep apnea. Okay. The more frequent the snoring, the more likely you are to have problems with breathing during sleep that will affect your organs. So دكتور مايكل بيقول إنه السنورينج هو أحد علامات إنه يكون الشخص لما بيكون نايم ممكن يشخر، وكلنا هنشخر في وقت من الأوقات. لكن إذا السنورينج أو الشخير استمر لفترة طويلة أو كان عالي جدا أو صاحبه بعد مظاهر توقف التنفس، يبقى السنورينج ده علامة من علامات المرض. فإذا لاحظت أنت أو لاحظتي إنه الزوج بتاعك أو الزوجة بتاعتك بتشخر لمدة طويلة والصوت عالي، أو لاحظت إن أثناء الشخير يمكن التنفس بيقف بعض الوقت، يبقى في الحالة دي لازم السنورينج ده يعتبر كأنه مرض من الأمراض. How do I differentiate between what you said that could be a normal breathing, just a little bit of a difficulty in breathing, or what would be a disease that has to be attended to? There isn't an exact science to how you define it. We have a man-made definition of indexes of breathing. So if your index of breathing includes 5 or more disruptions per hour on average, and those include stopping breathing, and somebody may be breathing like this, and stop, and that's an event. And another event might be a hypopnea, which is limited breathing, like, and it's a very restricted breathing, so the oxygen level drops in the bloodstream. So 2 different events, stopping breathing and labored breathing, where your oxygen drops, are counted up. And when somebody has more than 5 of those events per hour on average through the night, is considered to be sleep apnea. And the more events you have, the more severe the sleep apnea. Sleep apnea is considered something that needs to be treated, depending on how many events and how many comorbidities or other medical problems you have in association. Some people don't have sleep apnea, but they have very disrupted breathing. Their oxygen doesn't drop because they're healthy, but they have very difficult breathing, and they have medical problems associated with poor breathing, but not sleep apnea. Okay. So the exact cutoff is not clear. It's not clear. So أنا كنت بسأله على إمتى الواحد يعتبر إن الشخير ده طبيعي أو يعتبر إن ده مشكلة ولازم نتدخل. فهو قال إنه مفيش يعني حاجة معينة نقدر نعرف بيها غير إن إحنا نشوف إذا كان في أثناء النوم وأثناء الشخير حصل حاجة من الحالتين اللي هو وصفهم لنا، إن الواحد يقف في التنفس زي ما قال لكم، تقف مرة واحدة وترجع تنفس تاني، أو بيسموه الهايبوبنيا اللي هي التنفس موجود وفي أكسجين داخل بس مش كفاية، فالصوت زي ما عمله هو
تسمع زي صوت كده، ده معناه انه في تنفس، لكن دي برضه مش حالة طبيعية، لان الطبيعي ان الواحد لما يتنفس يبقى كل المجرى الهوائي بتاعه مفتوح والهواء داخل وطالع من غير ما يعمل صوت. ده التنفس الطبيعي. في الحالة زي دي لو كان في اكتر من 5 حالات زي كده حصلت اثناء الساعة، يعني لو انت لاحظت مثلا، وده اللي بيعملوه في المعامل التحليل، يلاحظوك اذا لاحظت اكتر من 5 بيسموه السليب اندكس او المقياس اللي بيقيسوا بيه التنفس. وفي الحالة زي دي اذا اكتر من 5، لو 6 او اكتر يبقى في مشكلة لازم تتعالج، لازم لها علاج. Let's watch a small video about snoring. عندنا فيديو صغير بيوريكم موضوع السنورنج ده، نتفرج عليه ونرجع نكمل حديثنا على السنورنج والسليب ابنيا. نشوف الفيديو نمرة 1 من فضلك. Many people snore when they sleep. Often, they may not even know they are snoring. Let's turn on the lights and see where the snoring is coming from. Snoring occurs when the airway is partially blocked by the uvula. The lungs need to inhale harder to make up for the reduction in how much air is getting into the body. The snoring comes from the vibration of the soft palate at the back of the mouth and the uvula, which extends down from it and covers the airway. Several things can cause someone to snore. For instance, it could come from drinking too much alcohol, nasal congestion, obesity, or enlarged tonsils and adenoids. Snoring by itself is not necessarily dangerous, but some people that snore have such severe blockage of air that it keeps them from getting a good night's sleep. This condition is called sleep apnea. It's common, but also dangerous if it's left untreated. اوكي. الفيديو ده ورانا ايه اللي بيحصل ويسبب السنورنج. انه سقف الحلق، يعني الحلق بتاعنا في حتة معمولة من العظم، اللي انت لو حطيت لسانك لفوق تشعر بيها من العظم. الحتة اللي وراها دي رخوة، عبارة عن بيسموها سوفت تيشو، ودي اللي اثناء النوم بتذبذب سقف الحلق ده الرخو، ومعاه الجزء اللي ورا ده اللي بيسموه اليوفيلا، اعتقد ان اسمه اللهاب بالعربيه، يعني الجزء الصغير اللي نازل ده. الاثنين دول لما يتذبذبوا والهواء داخل وطالع، هو ده اللي بيعمل السنورنج ساوند ده اللي بتسمعوه، الشخير اللي انتوا سمعتوه. Now, Dr. Simmons, let me go back to the normal sleep before we go into sleep apnea and the treatment, because I think that's a very important topic we'll talk about. But let's go first to normal sleep. Can you tell us more or less what is a normal hours that let's say a child should sleep, a teenager should sleep, an adult should sleep, and an elderly should sleep? Well, starting off as an infants sleep most of the day, probably as much as 18 hours a day, and they need that much sleep to help organize their memories and get their coordination oriented. Young children are still going to need about 12 hours of sleep, and as they get a little older, they can get a little bit less, but even as teenagers, they should be getting about 9 to 10 hours of sleep a night. And that's difficult for teenagers because a lot of them don't fall asleep till 1 in the morning. So with school start times being at maybe 8 o'clock in the morning, there isn't much opportunity for them to get their 9 to 10 hours. Adults, and this goes for adults of all ages, even the elderly, they should be getting between 7 and 8 hours of sleep. Some organizations, like the World Health Organization, would say 8 or more, but most research shows that at least 7 hours, and between 7 and 8 is associated with longest lifespan. And they look at that from all-cause mortality, meaning it doesn't matter what the death was caused by. If you have 7 to 8 hours of sleep, your chances of living a full life are higher.
Great. أنا سألته كم ساعات المفروض كل واحد ينامها ابتداء من الأطفال الرضع لغاية البالغين، فقال لي الأطفال الرضع الصغيرين الإنفان بيناموا حوالي 18 ساعة. ليه؟ لأنه أثناء النوم الجسم بيجدد نشاطه فهم محتاجين لكده. من الأطفال بقى، الأطفال الصغيرين مش الرضع، 12 ساعة تقريبا، كل ما كبروا شوية بيقل العدد. المراهقين، ودي أحد المشاكل الرئيسية، المراهقين مفروض يكونوا اللي هو من سن مثلا 11 12 لغاية 18 19 مفروض يناموا من 9 ل 10 ساعات. ودي مشكلة في البلد دي هنا، لأنه المدرسة بتبتدي الساعة 8 الصبح، وهم الأولاد بيقعدوا لغاية الساعة 12 فبيصحوا الساعة 7 فبيناموا 6-7 ساعات، وده بالنسبة للاحتياجات الجسم مش كفاية. وأنا أفتكر أنه الدكتور سيمونز كان اشترك في مشروع قانون اتقدم هنا في ولاية كاليفورنيا لمحاولة أنه يبتدي المدارس الساعة 9 الصبح بدل 8 عشان يديهم فرصة أنهم يناموا أكتر. أما البالغين الكبار في السن محتاجين من 7 ل 8 ساعات. الهيئة العالمية اللي هي اسمها هو بتقول 8 ل 9 يعني أكتر وقت أكتر، لكن هو بيقول أنه لما تنام أكتر عندك فرصة أكتر أنك تعيش حياة كويسة، الكواليتي اوف لايف، وتعيش مدة أطول. فلذلك النوم في منتهى الأهمية. So I will gather from what you're saying that proper sound sleep is very important to the health of a person. Yes, absolutely. Why is that? What happens during sleep? What happened to us? We hear about sleep stages, we hear about circadian rhythm. Can you tell us what happens during sleep? Well, sleep is not the same throughout the night. When you first fall asleep, you tend to get more deep sleep. And sleep is staged. It's staged by light, medium, and deep sleep. And stages are also divided by whether it's dream sleep or non-dream sleep. So light to deep sleep are all considered non-dream sleep or non-REM. And REM, or dream sleep, is a completely different physiology. So when somebody first goes to sleep, they get their deep sleep. And then throughout the night, they'll cycle between light and deep and dream and go back more to light and medium and dream and get less and less deep sleep, but will get more and more dream sleep in little packets. Every 90 minutes, an adult typically will go into a phase of dream sleep. And it may be only a few minutes to begin with, but when those dream sleep states repeat, they get longer and longer throughout the night. دكتور سيمونز بيقول انه النوم بتاعنا اثناء ما احنا نايمين مش نفس الطريقه طول الوقت، انما احنا بنمشي من نوم خفيف الى نوم اعمق الى نوم اعمق، وبعدين نخش في حاله اسمها REM sleep. كلمه REM دي اللي هي Rapid Eye Movement، يعني وحتى واحنا نايمين تلاقي العين بتتحرك كتير. فلذلك قسموا السليب لحاجتين، يا اما الريم سليب يا اما الوقت اللي احنا عينينا بتتحرك فيه، يا اما الفتره الثانيه بنسموها نون ريم، او الفتره اللي هي ما تبقاش العين بتتحرك والجسم ماشي في مراحل مختلفه بيعمل فيها فانكشن مختلفه. الحكايه السايكل دي كلها، الدايره دي كلها بتاخد حوالي 90 دقيقه وبتتكرر على مدى نومنا اثناء الليل. يعني تقريبا كل 90 دقيقة السايكل دي بتتكرر. يجوز انها يعني مش بالمسطرة ماشية دي 10 دقايق ودي 5 دقايق وكده، لكن بتتكرر بطريقة او باخرى بحيث ان احنا نعدي في المراحل دي. Can you tell us in the non-REM sleep, I understand also there are 3 stages, and can you tell us what happens in every one of them and how much time do we spend on each and every one of them? Well, when you first go to sleep, you start to nod off. And let's say that happened to you while you were in a movie or at a play and somebody elbowed you. They would say you're falling asleep and you would say, no, I'm not asleep. They're just barely asleep. And the brain waves don't show a lot of coordinated or orchestrated, even symmetric movements of the brain waves. But as you get deeper and deeper into sleep, you have more
consolidated and more even brain waves, so that the waves become, how would I say, larger in amplitude and less frequent. And as time goes into deeper and deeper sleep, the amplitude gets bigger, the waves get wider, and somebody is further and further asleep and more difficult to wake up from sleep. So during the periods of non-REM sleep, people will cycle between just falling asleep or just waking up to being asleep, very deeply asleep. But most of the time that you spend in non-REM sleep is in N2 or middle sleep. Only about 5% of non-REM sleep is when you're just falling asleep or just waking up. And in healthy people, the deep sleep, N3, is about 15 to 25% of all of the sleep time. اوكي. هو انا سالته على، احنا ما بنتكلمش دلوقتي على حركه العين، احنا بنتكلم على الوقت لغايه ما نوصل لمرحله حركه العين اللي بنسميها الريم. في الفتره دي بنعدي بثلاث مراحل. المرحله الاولى هي العلاقه ما بين انك انت صاحي وابتديت تحس انك هتبتدي تنام، دوز اوف زي ما بيقولوا، وتلاقي نفسك كده قاعد وممكن تفكر. في الفتره دي لما يدرسوا المخ بيبعت ارشادات ايه، ما فيهاش اي حاجه تدل على انه دخلنا في مرحله سليب، لكن كل اللي بيحصل ان احنا ابتدينا نبعد عن الصحيان الكامل. والمرحله دي بتاخد لها حوالي 5 ل 10 دقائق. بعد كده نبتدي نخش بقى في مرحله اعمق شويه من السليب، ودي اكتر مرحله بنقضي فيها وقت، اللي هي المرحله الثانيه. ولما بيدرسوا المخ بيلاقوا فيه ويفز معينه بيطلعها المخ تدل على انه في المخ دخل في مرحله النوم، لكن مش النوم العميق جدا. ودي عادة بتاخد لها حوالي 20 دقيقة ل 25 دقيقة. وبعدين بنخش بقى في المرحلة النوم العميق جدا، اللي هو احنا محتاجينه كلنا. ده اهم مرحلة احنا محتاجينها، ان احنا نوصل لمرحلة النوم العميق. دي بياخد 15% من وقتنا، من وقت السايكل دي، من ال 19 ل 90 دقيقة بنقضيها في الديب سليب، وبعد كده بقى نخش في مرحلة الريم. Now, Dr. Simmons, I understand that one of the reasons we feel sleep is so important is we know, as you mentioned before, that there's the body rejuvenate, the dead cells get rid of, the memory and all the things you talked about before. Does that happen in all three stages or mainly in the deep sleep? Well, deep sleep is the most restorative, and you have hormones released. For instance, in men, most of the growth hormone is released during N3 or deep sleep. So deep sleep is considered restorative for many reasons, but even N2, or the sleep that we have most of the night, still rests the body, gives the body a chance to recover, to deal with, let's say, injuries that have happened during the day, and to restore. So there isn't necessarily a need for less of one type of sleep than another, but it is important to have deep sleep, and it is important to have dream sleep to feel restored. Okay. All right. So هو شرح لنا انه فعلا التغيير او النشاط اللي بيحصل في الجسم عشان يخلص من الخلايا الميتة والهرمونات تفرز بتحصل في مرحلة النوم العميق. وفي الفترة دي هي بالذات في الرجال اللي بيفرز فيها هرمونات اللي بتجدد الجسم. لكن هو بيقول انه خلال كل مراحل النوم الثلاثة دول عملية التجديد مستمرة، لذلك الثلاثة مهمين. Do we have a question, a phone question? Okay. هلو، مين معنا على التليفون؟ الو، مساء الخير. مساء الخير. انا بنت الرب. اهلا بنت الرب. دكتور محفوظ معايا؟ ايوه معاك الدكتور محفوظ، اتفضلي سؤالك. اولا بشكر حضرتك لتعبك وربنا يبارك تعب محبتك. انا عندي سؤال للدكتور اللي مع حضرتك. اتفضلي. انا ابني عنده 33 سنه وهو عمل اللي هو التست سليبنج ده وطلع عنده قطع النفس. ايوه. وطيب هل السؤال دلوقتي، هل في جراحه او جهاز معين او
او ايه اللي يعمله مثلا عشان حكايه خطوره قطع النفس اثناء النوم، وهل له علاقه بزياده الوزن عشان هو وزنه زياده شويه. طيب ربنا يبارك تعبكم شكراً. ويبارك قناه اللوبس. شكرا. شكرا يا بنت الرب على سؤالك. اشكرك. Okay. The lady is asking a question. She's saying that her son is 33 years old and he wasn't sleeping very well, so he went and ran the test and they found that he does have sleep apnea, was diagnosed with sleep apnea. Her question is, he's a bit overweight. She feels, is that the reason why, and could it be treated by losing the weight? Is there a surgery or what other options he has for treatment? So this is a very good question, and weight loss can be very helpful, but it's a slower process. And 1/3 of people that have sleep apnea are not overweight. So in a lot of cases, losing weight, and sometimes it's a lot of weight, does not stop the sleep apnea. It just makes it somewhat better. The choices to treat sleep apnea, depending on the severity and depending on the anatomy, can be surgery, but most often it's a breathing machine or it's a mouthpiece. And those two choices, the breathing machine and the mouthpiece, are conservative, non-surgical, and they can be very effective, and they are used by most people that have sleep apnea. اوكي. الدكتور سيمونز يا بنت الرب يقول لك انه زياده الوزن ممكن تكون احد العوامل اللي بتسبب الابنيا، اللي بيسموها سليب ابنيا، اللي هو توقف التنفس زي ما انت قلتي، اسمها بالانجليزي سليب ابنيا. فبيقول ده احد العوامل، وانه عشان يخس، لو خس ده هيساعده، لكن يجوز ما يضيعش الابنيا بالكامل، لانه ممكن جدا يكون لها دخل بتكوين البق والاوعيه الهوائيه اللي جوه الجسم. فطبعا النصيحه ان هو يحاول يخس، لكن لابد انه يكون له علاج. في جراحه بتتعمل، وانا هحاول اوريكم صوره دلوقتي للجراحه دي. I had a photo of the surgery that's done. Let me put it on the screen. ودي ممكن تتعمل الجراحة دي عشان يشيلوا جزء من اللي هي فاكرة الحتة اللي كنت بقول لكم عليها دي، اللي نازلة من بق، ساعات بيشيلوها دي ويشيلوا بعض التيشو أو الجزء اللهامي اللي ورا ده، يشيلوه عشان يفتحوا مجرى الهواء. ساعات دي بتنجح. دكتور سيمون said that دي ساعات بتنجح، ساعات ما بتنجحش. أنا my own brother had this surgery and after 6 months the scar tissues build up again and it didn't work. He had to go back to the sleep. So أنا بقول له إن أنا حتى ليا أخ عمل الجراحة دي، لكن قعدت نفعته شوية، لكن بعد كده رجعت اتبنت التيشو تتبني مرة تانية. إنما الحاجة بقى اللي هي مؤكد إنها بتنفع المكنة بتاعة التنفس، ودي احنا هنكلمكم عليها ونشرحها لكم. خليك معانا يا بنت الرب لما نخش في السليب ابنيا، هنديكم تفاصيل عنها اكتر وعن الحاجات التانية اللي محتاجينها. طيب مين معانا على الخط؟ اهلا، مين معانا على الخط؟ هلو هلو. هلو. ايوه اتفضلي، انا سامعك. انا اريد احكي ويا الدكتور. اتفضلي حضرتك، اتفضلي، هو سامعك. عندي زوجي هو يعني يشاخر بالليل كثير. يا هو الأحسن ينام على صفحة اليمنى أو على صفحة اليسرى أكثر، لو ينام هيك مسطح يعني. Okay. طيب شكرا على سؤالك. The question is, her husband snores a lot and she wants to know if sleeping on the right side or on the left side doesn't make a difference. Yes, there is another therapy called positional therapy. People are generally worse, more likely to snore and have sleep apneic events when they're on their back. So having somebody raised up in bed or somebody sleeping on their side, sometimes the right side is better than the left side, it's individual, can make a difference. The problem with positional therapy is it's very hard for somebody to maintain a good position during sleep. Now there's high-tech devices
to help you stay off your back, and low-tech devices. A low-tech device might be a pillow or a prop. Tennis ball. Yeah, tennis ball is not very effective because people will sleep on a tennis ball finding it comfortable with these pillow-top mattresses. Okay. So positional therapy is a good therapy. It can work and help a lot of people, but it's very hard to maintain your position when you're asleep because you don't know what you're doing. طيب الدكتور سيمونز بيقول لك انه في علاج مقبول اسمه الوضع، ازاي وضعك. الابحاث بتقول ان النوم على الظهر بيسبب الشخير اكتر، بيبقى اكتر، وانه من الافضل ينام على الجنب اليمين او الجنب الشمال، ما تفرقش، المهم ان هو ما ينامش، لانه انت هتعرفي بعد كده انه الشخير، لانه اللسان بيقع في سقف الحلق، بيرجع لورا ويقع شويه، وده اللي بيضيق الهواء وهو داخل وطالع. فلو نايم على الجنب ما بيقعش في سقف الحلق ويعمل الحكايه دي. بيقول طبعا المشكله في الحكايه دي ان صعب انك انت ممكن تقولي لجوزك نام على جنبك اليمين، بعد شويه لما ينام وينعس يتقلب ويبقى على ظهره. في بعض الناس بيحطوا اجهزه معينه بتتحط في الظهر عشان تخلي الشخص يبقى نايم. ممكن تحطي مخده ويربطها، احنا شفنا الحاجات دي كلها، زي كوره تتحط، بس ممكن الواحد برضو ينام عليها. لكن مظبوط لو السرير ارتفع شويه، لو حط كذا مخده، او لو في جالك سرير من السراير اللي الظهر بيعلى، ده بيساعد على يقلل على موضوع السنورنج. شكرا على سؤالك. All right, so we go back now to so during sleep. Okay, I suppose we have another question. Okay, مين معانا؟ أهلا بيك، تفضل. مين معانا؟ أهلا بيكم. ابن الرب. أهلا يا ابن الرب، تفضل سؤالك. أنا عندي sleep apnea وبستعمل Cpap machine. And when I use it, they find that I get tired every day. And while I'm tired after I wake up, they say I have a short in oxygen at night. So they give me a machine to add more oxygen to me at night. And this machine makes me sleep more. I can sleep up to 10 hours or 11 hours. And I feel quite good. It is good or bad, sleeping more hours, or what I'm doing. I'm just curious about sleeping more than I need. Did you hear the question? Somewhat. Okay. He's saying that let me ممكن ابن الرب اسالك عشان اتاكد، انت بتقول ان هم حطوا لك اكسجين. ممكن ابن الرب اسالك عشان احنا عندنا صعوبه ان احنا نسمعك يا ابن الرب، عندنا صعوبه نسمعك. ايوه، حطوا لي مكنه تقيس كميه الاكسجين في الليل في sleep apnea machine. Okay. All right. And I find that I am short of oxygen at night, even if I'm using the sleep apnea. Okay. That's why I get up tired. And I couldn't figure out why I'm tired. Okay. Because I don't have enough sleep, real sleep. بس دلوقتي لما بتنام 9 ساعات بتصحى مستريح ولا برضه تعبان؟ لا، بصحى مستريح. تحس انك كويس. اوكي. لا، مستريح. مش كويس، مش كويس، رغم ان انت نمت 8 9 ساعات برضه تصحى مش كويس. لا بس لا كويس. لا كويس، 9 ساعات بصحى كويس. Okay. So he's saying that he was diagnosed sleep apnea, got the Cpap machine, and in the beginning he was feeling very tired and wakes up very tired. So they added an oxygen producing machine to the Cpap, and now he sleeps 9 or 10 hours. He feels okay with that, but he's concerned about oversleeping. So there's a lot of evidence that people that sleep 10 hours or more a day or a night are at a disadvantage for living longer, more so than people that sleep as short sleepers under 6 hours. So the answer to this is that it may not be just related to the amount of hours of sleep. People that are generally sick need more sleep, and so they may not have as good a lifetime.
The reason that the Cpap may not be restoring the patient completely is because it's not necessarily creating consolidated sleep. It may stop the disruptions from sleep, it may disrupt the oxygen drops, but it doesn't necessarily mean that the brain is in a quiet place in a consolidated sleep pattern. All they're looking at is breathing, not at brain waves. Now, if somebody is having trouble with oxygen in that they need an oxygen concentrator, it may be that they also have some other respiratory issues, some deficit in their ability to oxygenate. And so if they have sleep apnea and they already have a lung or breathing problem, they don't have to desaturate much more to feel like they need oxygen. So if somebody starts at 99% saturated and they lose 3 or 4% of their oxygen saturation when they're not breathing so much, they're still at 95%. If somebody starts at 90% oxygen saturation, maybe they have emphysema or some other lung issue, if they drop 2 or 3%, now they're below 88%, and that's not a good oxygen level to maintain. Great. أنا أتوقع أن حضرتك سمعت كلامه، لكن خلينا نأكد الكلام اللي بيقوله. المكنة بتاعة السي باب دي اللي بتعمله إنها بتسهل التنفس، لكن ما بيبصوش للي بيحصل إيه في المخ أثناء التنفس. فقال ممكن جدا لو الشخص عنده أمراض أخرى تانية غير موضوع السليب أبنيا، حتى لو عالجنا السليب أبنيا يفضل المرض التاني موجود، زي الإمفيزيما، زي ضيق التنفس، زي الأزمة، زي الحاجات دي كلها. ولذلك هم بيقيسوا كمية اللي بيسموه الأكسجين ساتيوريشن، أو كمية الأكسجين اللي داخل في الجسم. بيبقى جهاز صغير كده بيحطوه على الصباع عشان يشوفوا كمية الأكسجين قد إيه. إذا الأكسجين قل من حد معين حتى مع وجود المكنة، يبقى معناه إنه الجهاز التنفس الطبيعي بتاع الإنسان مش قادر يتنفس كويس. فلذلك لازم تشوف دكتور بتاع pulmonologist يكون متخصص في الحاجات دي. I'm advising him to consult with a pulmonologist regarding possibly other problems that he might have had, لأنه السليب أبنيا لوحدها. Should he be concerned about oversleeping? Yes, 10 hours and more of sleep a night is not considered the right amount, and he should consult on that. Now, he could have unrestful sleep for other reasons, like sometimes sleep is disrupted by a lot of thoughts or anxiety. It can be disrupted by limb movements. People can kick around their legs like restless legs during sleep, which is called periodic limb movement disorder. And there are other reasons people get poor sleep, like external environmental noise. So when somebody has to have 10 or more hours of sleep to feel somewhat rested, they need to see a sleep specialist to investigate what are the possible reasons. طيب يعني ابن رب حضرتك سمعت، هو الدكتور سيمونز برضه بيقول ان 10 ساعات 9-10 ساعات ده عدد كبير، ولازم هتروح لواحد اخصائي بتاع نوم متخصص في موضوع النوم، مثلا زي الدكتور سيمونز او زي اي دكتور متخصص في موضوع النوم. يعني انت بتشوف عادة دكتور بتاع التنفس، لكن انت عاوز تشوف حد يكون متخصص في النوم او السليب ديس اوردرز زي ما بيقولوا، وتتكلم معاه في الموضوع ده عشان يدرسه. اوكي. الدكتور سيمونز برضه قال حاجات مهمة، اللي هي انه السليب ممكن يكون يتأثر لو في ضوء حواليك في الأوضة، او لو في بعض النويز، يعني لو في ضوضاء بتحصل حواليك، كل ده ممكن يكون بيأثر على السليب. فلازم الواحد لما ينام بيحط الانفايرمنت السليمة اللي يقدر ينام فيها. I know we have a lot of other questions, but let's touch quickly on this point. In order to get a good night's sleep, what do you have to do as far as the environment around you? So one of the most important things is sleep sufficiency and sleep hygiene.
So you have to give yourself opportunity to sleep, or else you cannot get enough hours. So planning for sleep is important. There should be a wind down time. Some people will take a hot bath or a hot shower before sleep, because when you cool down, when the body cools down, it's almost messaging the body that it's time for sleep. There's a built-in response to cooling down. So once you're ready for bed, you need to go into bed, and the bed should be reserved for sleep or for sex, but not for reading, not for television, not for eating, not for any other communication. Bed and sleep needs to be a strong association. So you go to bed, the environment should be dark, it should be quiet, and it should be cool. Cold. Cool, not Cool. cold, cool. And in that circumstance, you should give yourself an opportunity of about 20 minutes to fall asleep. Okay. If you're tossing and turning and you don't fall asleep, you should leave the bedroom, go read or do something quiet and relaxing somewhere else, and when you're tired, come back to bed and keep that strong association of bed and sleep. الكلام اللي بيقوله في منتهى الأهمية. إزاي الواحد يجهز نفسه للنوم؟ لأنه أنا بلاحظ إن معظم الناس خصوصا في الكوميونتي بتاعتنا إن الواحد بيروح يقعد يتفرج على التلفزيون، يخش سرير يتفرج شوية على التلفزيون، يقول أنا آخر حاجة بشوفها نشرة الأخبار، أو يقعد يشتغل على الكمبيوتر. أو هو بيقول إن أنت لازم تجهز نفسك للنوم لمدة 20 دقيقة من قبلها. ممكن تاخد حمام دافي أو تسمع شوية مزيكا أو تهدي الدنيا عشان الجسم بتاعك يبقى مستعد للنوم. ولازم الجسم يربط بين السرير والنوم. السرير بس معمول كده يا إما للنوم يا إما للعلاقة الزوجية، لكن غير كده مش معمول إن أنت تقعد تلعب فيه في الكمبيوتر أو تقرأ أو تعمل الكلام ده كله، لأن الحاجات دي كلها بترفع درجة المخ فما تقدرش تنام. فبيقول لك هدي الدنيا وقفل، يبقى الدنيا دارك وكوايت، هادية، مفيش ضوء حواليك والدنيا هادية، وشوية كول، مش حر قوي، تبقى شوية درجة الحرارة يعني كومفورتبل بحيث ان انت تقدر تنام. ادي لروحك 20 دقيقة. اذا قعدت 20 دقيقة ومش قادر تنام يبقى الجو اللي حواليك مش صح، قوم واخرج اعمل حاجة هادية، اشرب يعني حاجة دافية او حاجة، وابتدي السلسلة دي مرة تانية. المهم ان النوم يكون نوم سليم. Before we go into the sleep disorders, we already talked about 3 stages, and then we go to the REM sleep. What happens in the REM sleep? REM sleep is a brain, or has a brain that is awake just like you are awake. The brain waves of somebody in REM sleep are very, very similar to somebody that is awake. So you have a very active brain. The body, however, is paralyzed, spinal paralysis, so that the limbs, the arms and the legs don't move. And this is a protective mechanism, because if you lived out your dreams, they can be wild dreams. You could be chasing or running away from a wild animal. You could be wrestling with somebody. And there are cases where people do not have paralysis during their dream state of REM sleep, and they injure their bed partner, even hurt them and kill them. So it's very important that your brain being active, your body is disconnected. Also during dream sleep, memories are consolidated better and organized, and your body has a big variability in breathing and heart rate. You're almost dysregulated. And so during REM sleep is when people who are going to have heart attacks and have other serious problems can often have them. المرحلة الرابعة، احنا اتكلمنا على 3 مراحل النوم. المرحلة الرابعة اللي بيسموها الريم سليب. معظمكم سمع التعبير ده، Rapid Eye Movement Sleep. ليه Rapid Eye Movement؟ لأنه الجسم تقريبا حركات المخ أو الموجات المخية كأنك صاحي، تقريبا كأنك صاحي. وفي ده الوقت اللي الشخص بيحلم فيه أحلام
والاحلام دي ممكن بعض الناس بينفذوها عمليا، ولذلك بيقول لك بعض الناس بيضربوا البيت بارتنر بتاعهم. طبعا احنا مش عاوزين الازواج والزوجات ياخدوا الموضوع ده ك I'm joking about husbands and wives carrying during their sleep. لكن هي دي المرحله اللي بيحصل فيها الدريم، ودي المرحله لانه الجسم كله البلاد بريشر بيعلى والهارت ريت بيعلى والضربات القلب بتعلى. الناس اللي بيجي لهم هارت اتاك اثناء او بيجي لهم ازمه قلبيه اثناء النوم بتحصل عاده في المرحله دي. If we say that there's a 90 minutes sleep cycle, the REM is the last 20 minutes of that cycle? Every 90 minutes, on average, somebody will enter into a REM state, a dream state. That dream state may only be a few minutes in the first REM cycle, but every 90 minutes, the person will go into another REM state, and it can be longer. So typically, it will become maybe a 20-minute REM state cycle towards the end of your sleep cycle. And on total, REM sleep accounts for about 25% of all healthy sleep. That's in adults. In adults. طيب يعني المرحلة دي ليه أنا بركز عليها؟ لأن دي أهم جزء من السليب، أو تاني أهم جزء هو الديب سليب، اللي احنا بنقول للناس لازم الواحد يسعى إنه يخش في الديب سليب عشان جسمه يجدد نشاطه. لكن بعد كده الريم سليب ده هو المرحلة اللي بيحصل فيها الأحلام، واللي بيحصل فيها إن الشخص ساعات يقوم، أو في حاجة اسمها restless leg syndrome، تلاقي الشخص عمال يخبط برجليه وهو نايم، يخبط حواليه، وفي ناس بتقوم وتمشي وهي نايمة. المهم أنا عاوز أرجع للنقطة اللي بنتكلم عليها، بس في سؤال هنا برضو. Somebody is asking us on Facebook, is saying, I'm sleeping 1 hour and then I'd wake up another hour, from 12 o'clock to 6 o'clock in the morning, and then 6 or 7 every day. I don't sleep during the day. I've been like that for years. I do not work or study. There is no mental or physical exhaustion. I do not know what to do. This is a good time to speak to a sleep specialist and to have a sleep study that shows how much you're waking up. So it could be that you're waking up just a little bit. It could be that you're dreaming that you're waking up. And we have to look and see how much of it is really in the different stages of sleep. It may be that throughout the night you're being hypervigilant. You have to keep an eye on the environment. It doesn't feel safe and you have to keep sounding it out. It could be many different reasons. But the first thing to do is to consult a specialist, because your problem is an interesting one and we'd like to see what the real cause is. دكتور سيمونز بيقول لك الحالة بتاعتك دي حالة لابد ان يشوفها واحد اخصائي بتاع نوم، لانه في احتمالات كبيرة ان انت فاكر انك مش نايم لكن ممكن تكون نايم، او ممكن تكون اسباب حواليك في الأوضة اللي انت فيها مسبب انك مش قادر تنام او بتنام. يعني احنا ما نقدرش نديك علاج للحكاية دي، لكن لابد انك انت تروح لواحد اخصائي وهو يساعدك في الموضوع ده. طيب مين معانا؟ برضو ناخد سؤالين 3 ونرجع. اسمحوا لنا ان احنا نحاول نشرح الامور اللي عاوزين نشرحها. اهلا بيكي. اهلا وسهلا، اتفضلي. اطفي التلفزيون من فضلك. الو. ايوه يا مدام. ايوه احنا سامعينك. انا بنت الرب. اهلا بيكي. ايه سؤالك يا بنت الرب؟ بنت الرب من فضلك. انا ما بقدر انام ابدا. من فضلك اطفي التلفزيون. عندي مشكلة ما بقدر نام ابدا. ليه طيب؟ ايه اللي بيحصل لما تحاولي تنامي؟ كل الليل بروح على السرير وببرم يمين شمال ونفر اني اقدر نام. طيب هل انت شفتي اي حد او دكتور بخصوص الموضوع ده؟ بنام ساعتين او 3 اذا كترت. شفتي اي حد بخصوص الموضوع ده يا بنت الرب؟
يا شفت حكيم اعطاني sleeping pills. Okay. She's saying that حبوب I have للنوم. difficulty. Yeah, I have difficulty falling asleep, and I asked her if she's seen a specialist. Said she was given sleeping pills. Any advice you would give her? Yes, when somebody is seeking help for insomnia, and insomnia is divided into difficulty falling asleep or difficulty maintaining sleep or waking up early, they typically will go to their regular physician. And unfortunately, their regular physician will have got very little training in sleep medicine. Perhaps 3 hours in their medical degree in sleep. So they're not well equipped to give good advice unless they've had postdoctoral training. So the first thing that physicians will try to do is perhaps give a sleeping tablet, and there are many to choose from. The dilemma is they're only for short-term use and they have side effects. So one of the better treatment options is called cognitive behavioral therapy. And when we tell people to have cognitive behavioral therapy, it's usually a few visits, maybe 3 or 4 visits with a sleep specialist, and they learn techniques to try to train themselves to be better sleepers, almost like trying to learn to ride a bicycle. Sometimes we've learned bad habits. It could have been that we had young children and we had to be very attentive during the night, and then we maintain that hypervigilance. It could be that we have other things that stop us from sleeping, worries, concerns, anxiety. And there are many reasons that we would want to get good advice and think that just a tablet will get rid of the problem. But typically, it's a combination of disruptions from sleep and behaviors that are not helpful for sleep. Okay. And you have to address both things. دكتور سيمونز بيقول لك بنت الرب انه المشكله طبعا ان انت لما تروحي للدكتور البشري بتاعك انه الدكاتره البشري كتير منهم ما بخدوش التدريب المخصوص في موضوع النوم. يعني بيدوهم كورسات صغيره اثناء الجامعه يعلموهم عن النوم، لكن ما بيدوهمش كفايه انهم يقدروا يعالجوا حاله زي الحاله بتاعتك. فاول حاجه بيعملوها انهم يدوا ادويه منومه، ودي قد تعطيكي تأثير لكن ليها سايد افكتس، ليها أعراض جانبية ممكن تكون مضرة. لكن هو بيقترح ان انت تشوفي واحد أخصائي عشان يعمل لك زي تمارين مخصوصة، في تمارين معينة تتعمل تساعدك ان انت تدربي نفسك ازاي تنامي وتنامي كويس، وازاي تجهزي الأوضة اللي انت هتنامي فيها والوضع اللي حواليك، وتعملي ايه قبلها زي ما كنا بنتكلم شوية. الحاجات دي كلها ممكن تعمل فرق كبير. فأنت مرة تانية محتاجة تشوفي أو تسألي الدكتور بتاعك إنه يحولك لواحد أخصائي بتاع سليب ثيرابي، أخصائي يكون متخصص في موضوع النوم وهو اللي يساعدك في الموضوع ده. هو قال ممكن اللي بيسموها الانسومنيا أو القلق وعدم النوم ممكن يكون عدم المقدرة على النوم أو عدم المقدرة إن احنا نستمر في النوم، وفي الحالتين في علاج ليهم هما الاثنين، بس أنت محتاجة واحد أخصائي. طب شكرا بنت الرب. مين معانا؟ اتفضل، مين معانا؟ الو الو، اهلا بيكي، اتفضلي، ايه سؤالك؟ لما يخلص ولا ايه؟ لا انا معاك يا دكتور محفوظ، اتفضلي. اوكي. اطفي التلفزيون وخليكي معانا في التليفون. اوكي. اتفضلي بسؤالك، اتفضلي بسؤالك. سؤالي ان انا برضو بالنسبه للنوم صعب جدا بالليل، فاحاول اسهر شويه عشان اقدر انام. فانام مثلا ساعه ونص اروح اقوم انام ساعه واروح اقوم انام ساعه واروح اقوم، وبعدين اقوم طبعا مصدعه، وكمان عينيا وجعاني من قله النوم، وانا عندي روماتويد وباخد علاج ليه. فهل دوت هو ده السبب يعني في عدم النوم؟ روماتويد وبتاخدي ايه؟ أدوية علشان الروماتويد. هل دي سبب عدم النوم يعني؟ القلق اللي على طول كده. طيب هسأل السؤال ده للدكتور. هي she's more or less the same question. She having
trouble falling asleep, getting in and out of the bed frequently. She's taking medication for rheumatoid arthritis. Could that be the reason? I don't know the answer to that. It depends on the medication. But people that have body pains, and rheumatoid arthritis is often associated with hand and feet pain, yes, it can disrupt sleep. So pain and sleep are very closely tied. If you have a lot of pain and it disrupts your sleep, then it's very hard to get restful sleep because it's not consolidated. It's almost like you're being woken up every few minutes. So addressing the pain can be a good way to help with the sleep. The other issue might be that it's a combination and that sleep itself is not restful enough. You don't get into deep enough sleep, so you don't get enough health benefits from the sleep, the restorative, the recovery, the immunologic responses that sleep can give you. So both things should be addressed. The rheumatologist should work with a sleep specialist, and you should get advice from both of those doctors to get the best outcome. طيب حضرتك سمعتي هو ما يقدرش يقول لك اذا كان الادويه هي المسببه ولا لا، لانه مش عارف بالظبط ايه الدواء، ولازم يعرف الدواء ايه وايه السايد افكت بتاعته. هل جزء من الاعراض الجانبيه انه يمنع السليب؟ دي حاجه لازم تتكلمي فيها مع الدكتور بتاعك. لكن هو بيقول ان ما دام عندك انت روماتويد يمكن يجوز الالم هو جزء من المشاكل اللي بتسبب ان الانسان ما ينامش كويس، لان في علاقه كبيره بين الالم وبين النوم والنوم الكويس. فالموضوع برضو محتاج دراسة أكتر عشان تشوفي إذا كان الوجع اللي بيجيلك بالليل من الروماتويد يجوز هو اللي مسبب الأمر ده. طيب أنا عاوز برضو هقول للسادة اللي عندهم أسئلة يستنوا معانا شوية، بس خلينا نتكلم على موضوع السليب أبنيا والحاجات دي عشان الناس تبقى عارفة احنا بنتكلم على إيه، وبعدين هنكمل ناخد الأسئلة بتاعتكم. The main issue that we want to talk about is the sleep apnea issue. And I want you to more or less explain to us, or maybe be a good segue for this is to start by this video. Let's show a video that shows people what happens during sleep apnea, and then we come and you can explain and elaborate. أنا هوريكم فيديو على حكاية توقف التنفس ده. الموضوع ده في منتهى الخطورة. الناس اللي هي بتتنفس كويس بالليل وهي نايمة، الخطورة بتاعته إنه كتير من الناس ما بتعرفش إنه في مشكلة، ما بتحسش إنه في مشكلة. بتنام وتصحى الصبح تعبانه تروح الشغل وعادي كانه مفيش حاجه. لكن توقف التنفس ده خطير جدا لانه ممكن يسبب امراض في القلب، ضغط دم، حاجات كتيره جدا. هوريكم فيديو صغير بيتكلم على الموضوع ده، وبعدين نرجع للدكتور سيمونز عشان يشرح لنا اكتر. شوف فيديو نمره 3 من فضلك، فيديو نمره 3 عن سليب ابنيا. علوم. هذا الرجل يغط في سبات عميق وفجأة يتوقف عن التنفس ثم يعود للتنفس بطريقة عادية. توقف التنفس أثناء نومه قد يدوم بضع ثواني. سبب انقطاع التنفس فجأة لدى الكهول هو عضلات الحنجرة التي لا تقوم بعملها وتمنع دوران الهواء وتمنع بالتالي المريض من التنفس. في كل مرة يتوقف فيها التنفس ينخفض الأكسجين في الدم، وهذا الانخفاض يؤدي إلى استفاقة خفيفة وهو ما يجعل النوم مضطربا. هناك عدة عوامل تساهم في هذا المرض لدى الكهول مثل السمنة وارتفاع ضغط الدم وأيضا السكري، ولمعالجته يجب وضع قناع كل ليلة. هذا القناع مرتبط بجهاز اصطناعي يدفع الهواء إلى الرئتين ويجبر المريض على التنفس. إنه أمر مزعج قليلا لكن يمكنني تحمله. مخاطر المرض عديدة. انقطاع التنفس يمكن أن يؤدي إلى سكتة دماغية. المصابون به يعانون من الصداع والنعاس الشديد. الكبار ليسوا وحدهم المعنيين بهذا المرض، إذ يتأثر به 2% من الأطفال. شاهدوا معنا هذا الطفل كيف يشعر فجأة بالاختناق. هذه تهاري لديها طفلة في ال5 من عمرها اسمها تاليا وتعاني من انقطاع التنفس أثناء النوم. لاحظت أنها تشخر ليلا وفي الصباح تكون متعبة وأحيانا في المساء. عندها أدركت أن هناك شيئا غير عادي. في بعض الأيام وعند الذهاب إلى المدرسة أشعر أنني متعبة وأريد البقاء في السرير.
لدى الأطفال اللوزتان هي سبب المشكلة. تاليا قامت بإزالتها منذ أسبوعين وهي الآن أكثر نشاطا وحيوية. أهلا بيكم مرة تانية. الفيديو ده بيوريكم ازاي انه توقف التنفس ده له اعراض خطيرة وممكن يسبب مشاكل كتيرة. الصورة اللي انتوا شفتوها في الاول صورة الشخص اللي هو نايم بالليل بمرة واحدة يوقف التنفس زي ما كان الدكتور ورانا في البداية. الشخص يبقى بيتنفس ومرة واحدة يروح يعمل كده ويصحى من النوم ويرجع يتنفس تاني، فيبقى بيتنفس لكن هو صحي من النوم فما دخلش في المرحلة الثالثة من السليب. فاكرين الكلام اللي قلناه انه المرحلة الثالثة من السليب دي المرحلة اللي بيحصل فيها تجديد نشاط الجسم كله. الخلايا الميتة الجسم بيخلص منها ويجدد نشاطه. فالشخص اللي بيصحى اثناء المرحلة الاولى او الثانية ويرجع يبتدي السايكل دي تاني ما بيوصلش للمرحلة الثالثة اللي فيها الديب سليب وما يستفدش منه. وده خطورة الموضوع ده. كمان ورانا الفيديو ده انه بيحصل للاطفال، انه children كمان زي ما شفتوا بيبقى عندهم الموضوع ده، ولذلك لازم نلاحظ اولادنا وهم نايمين، خاصة اذا الاولاد بيشتكوا انهم تعبانين مش قادرين يجروا مع اصحابهم. الحاجات دي كلها مهمة جدا. In my opinion, sleep apnea is one of the most serious, not given enough seriousness credit, so to speak. People don't take it seriously most often, and I see that a lot of people joke about it or don't recognize it, but it is a serious condition. Why is it such a serious condition? Well, one of the problems with sleep apnea is that it's missed about 85% of the time. And for the people that are caught, the 15% that are diagnosed, most of them don't have a therapy that they can keep to for years, and they need to keep to the therapy as management for the rest of their lives. The seriousness about sleep apnea becomes more evident with the more severe sleep apnea, so that it can shorten your life and it can also ruin the quality of your life. People that have sleep apnea tend to develop as a cause from sleep apnea hypertension. So that's a very strong relationship. But there's other relationships that are not quite as strong, more associations, and those are metabolic problems. Metabolic problems like diabetes or prediabetes, and cognitive problems, memory problems, mood problems. If you sleep deprive somebody, they become very irritable. If you keep sleep depriving them, they can become anxious and depressed. Sleep is essential for well-being. الدكتور مايكل بيقول انه المشكلة في موضوع السليب ابنيا دي او توقف عن التنفس ان 85% من الحالات محدش بيشخصها. It does not get diagnosed. 85% الناس ما بتشخصهاش. وال15% اللي بتتشخص عادة العلاج ما بيستمروش فيه او ما بيستحملوهوش، ولذلك بيفضل الموضوع ده. لكن خطورة الأمر ده إنه في علاقة واضحة جدا بين السليب أبنيا أو توقف التنفس وبين ارتفاع ضغط الدم وبين السكر الديابيتس السكري وبين الميموري لوز إن الواحد الذاكرة بتاعته تضعف، وكذلك المود بتاعهم أو الناس بتبقى دايما متضايقة وعصابها وحشة وقلقانة. ليه؟ لأنه مفيش أكسجين كفاية بيوصل، بالإضافة لتجديد حيوية الجسم. What else about sleep apnea? We want to know about the seriousness, the associations of illness with it, or why it's missed. Let's talk about mechanism, because most of our audiences now, some of them are relating to that. I'm getting a lot of messages on Facebook saying that they relate to that. But a lot of people don't know, what are you talking about? And they fall into those 85% that probably don't know what sleep apnea. Can you explain to us, what do we expect to see in a person who has sleep apnea? Well, first of all, about 1 in 5 adults in the United States, aged 30 to 70, have sleep apnea. 1 in 5. 1 in 5.
And although it's slightly more in men than women, when women are postmenopausal, they tend to catch up. I can show you with some demos what it looks like. So one of the videos spoke about the soft palate and the uvula as blocking the airway, but also the tongue does. In most people, it's between the soft palate and the tongue. That's where you have most of the blockage. If we're looking at this kind of a model and we say, okay, where does air get into the lungs? It comes through the nose or it comes through the mouth. When somebody goes to sleep, they typically are laying down. Even if they're not on their back, they lay down, and what we tend to see is the jaw relaxes, and as it relaxes, it pushes the soft palate against the pharyngeal wall, and the tongue can block the pharyngeal Let me explain wall. that. الصورة اللي موريها لكم keep it the way it was. Yeah. This way, yeah, very good. دي مورية ازاي ان الشخص شايل المناخير الهواء بيخش وبيمشي من ورا اللسان ومرا اللهاء ويخش على القصبة الهوائية وينزل في الرئة. لما الواحد ينام ودروبس داون زي ما وريكم الدكتور دلوقتي، تلاقي اللسان بيرجع لورا والفك بيرجع لورا، والاتنين مع بعض بيقفلوا مجرى الهواء فالإنسان ما يتنفسش كويس. So that's what happens, what causes sleep apnea. Yes, and the treatment with the breathing machine puts air down through the nose or through the mouth, and by putting air down there, it pushes and opens up this airway. And that's what Cpap does. It's a breathing machine that pneumatically splints or holds the airway open. ولذلك العلاج اللي بيعملوه انه بيجيبوا مكنه، المكنه دي اللي بتعملها انها تضخ هواء في البق. لو اللي انا حاططها قدامي دلوقتي هي دي المكنه، والمكنه دي بتضخ الهواء عن طريق ماسك، ففيها خرطوم متوصل بيها، والماسك ده الشخص بيلبسه في راسه كده. دي معموله انه تخش في المناخير، فتخش في المناخير كده وتبقى في الراس، والمكنه بتضخ الهواء اثناء الليل. والمكنه دي بتعرف المكنات عفوا المكنات الحديثه بتعرف كميه الهواء اللي محتاجه او الضغط اللي محتاجاه. فزي ما وراكوا هو تروح تزق بقى اللسان لفوق ويمشي الهواء من خلاله. ودي اكتر طريقه فعاله في علاج السليب ابنيا هي المكنه دي اللي بيسموها السي-باب. That seems to be, this is a nasal prop, but I think you also wanted to show them a mask. Dr. Simmons, this is اللي موريه الدكتور دلوقتي قدامكم ده This is a mask that covers both the nose and the mouth for people that cannot breathe through their nose. And it's a little bit obtrusive. Let me push it this way. Yeah, this way. So even though it has a seal, nice seal, in order to maintain the seal, because when one goes to sleep, the jaw goes backwards, it relaxes. So then these straps here and here, these straps are tightened and people feel pressure on their face. And the pressure on their face leaves lines around their face. And also there's leakage in the eye sometimes and swallowing of the air. So there's some problems, even though this is a very good therapy, there's some problems, and long term, less than half of the people that are given the breathing machine will continue to use it. So الدكتور دلوقتي بيقول ان هو الماسك ده لو في ناس بيحطوها في مناخيرهم من جوه، لكن اللي بيتنفسوا من بقهم لازم يحطوا الكمامه دي على البق كله، ولما يحطوا الكمامه على البق كله يتنفسوا، لكن احيانا الهواء بيطلع من الجنب، وده اللي بيسبب انه الناس ما بتستحملوش، ساعات بيضايق العينين، فلذلك 50% من الناس ما بيقدروش يستحملوا المكنه دي. فانا هرجع تاني واكلمكم على الدنتال ابلاينس، بس ناخد برضو بعض الاسئله اللي موجوده. We'll just take a couple more questions. اهلا بيكم، مين معانا؟ اهلا يا مدام، اتفضلوا انتوا على الهوا على طول دلوقتي. الو الو
اتفضلي حضرتك، اتفضلي بسؤالك، اطفي التلفزيون وخليكي معانا على طول على التليفون. الو دكتور محفوظ، مساء الخير. مساء الخير. دلوقتي انا من حوالي 5 سنين انا عندي سكر وضغط. انا من حوالي 5 سنين رحت للدكتور سليب ابنيو وقعدت معاه جلستين بالليل. بقيت اقول له انا مش بنام، يقول لي لا انت بتنامي. فخلاص اخدت بالامر الواقع وروحت وعطاني الماشين. استخدمتها ما كملتش شهرين، ما قدرتش لاني ما بقتش عارفه انام، وفي حاجه محطوطه فوق مناخيري ببقي مش قادره، فتركتها. يا ترى اعمل ايه دلوقتي؟ طيب، well, she's saying that she was given a machine, she tried it for a few months, but she just couldn't tolerate it, and she's asking, what else can I do? And I think that ده السؤال ده هنرد عليه حضرتك بعد 10 دقايق. أنا بس هاخد مكالمات تانية. هنتكلم على بعض الأدوات التانية، الحاجات التانية اللي ممكن تعمليها غير المكنة دي أو بالإضافة للمكنة دي عشان تساعدك. شكرا لحضرتك. مين معانا؟ استنى مع حضرتك. خليكي معانا وتسمعي على الأجهزة اللي بنحطها في البق اللي ممكن تعالج الحكاية دي. مين معانا؟ أهلا بيك. الو. ايوه اتفضل حضرتك. ايه سؤالك؟ مساء دكتور محفوظ. مساء الخير. انا ابن الرب، بس انا كنت عايز اسال حضرتك سؤال. طبعا احنا متشكرين جدا على البرنامج الممتاز ده، دي حاجه حلوه خالص يعني حقيقه يعني في الوقت المناسب. I've been diagnosed with the sleep apnea for about 2 years ago, and I used about a year and a half or a year the regular Cpap machine, and after that they found out, or I've been told that I have a central sleep apnea, which I don't know the differences, so they ordered me another machine which is called AirCurve 10 ESV. So I want to know the differences. This is one question. The second question, I usually have a shortened breath. Does this shortened breath related to the sleep apnea? Okay. طيب ده سؤالين ممتازين وانا اشكرك عليهم. Let me repeat it, rephrase it for you. He said that 12 years ago he was diagnosed with sleep apnea, and he was given a Cpap, only to find out later that he has central sleep apnea. He wants to know the difference between the two, and he was given a different machine called ESP, as I understand from him. ASV. ASP. ASV. ASV. Yes, usually. Okay, and he wants to know the difference between, and then his second question was he has a shortening of breath, and he was wondering if that's related to sleep apnea. So there's 2 types of sleep apnea. One type of sleep apnea is obstructive sleep apnea, and that's what we've spoken about mostly, and that's when there is an obstruction in the airway and somebody is unable to breathe. The second type of sleep apnea is called central sleep apnea, and that's when the brain is not giving the message to breathe. So the body doesn't respond normally during sleep in the way it should breathe. And in those particular cases, a different type of breathing machine is necessary, one with auto servo ventilation, ASV, which helps accommodate breathing when no effort is being put in to breathe. And why is there no effort? Because the brain is not telling the diaphragm and the accessory muscles of respiration to breathe when they should breathe. And sometimes that's associated with heart disease, like heart failure. And if somebody is having shortness of breath, that would be something that they should see their primary care physician and possibly their cardiovascular expert, a cardiologist or a pulmonologist, and get some advice. And that person, the person on the phone call, probably is seeing a sleep specialist, because you don't get an ASV device unless a sleep specialist is involved. But even so, they need to follow up with that sleep specialist and get repeatedly tested to make sure that it's working the way it should. Great. أنا ابن الرب، أعتقد إن حضرتك فهمت كلامه، لكن خلينا أشرح للناس كلها. في نوعين من اللي يسموها sleep apnea أو توقف التنفس. النوع الأولاني اللي اسمه obstructive sleep apnea، أو إنه في حاجة بتقفل مجرى الهواء
اللسان بيقع زي ما كنا شرحنا، وده بيمنع الانسان انه يتنفس. ده اللي بنعالجه بالسي باب ماشين. لكن الحاجة التانية اسمها Central Sleep Apnea. دي معناها ايه؟ معناها ان المخ ما بيبعتش رسالة للأعضاء القصبة الهوائية والديافرام والحاجات دي اللي هي بتنظم التنفس انها تشتغل صح، فالتنفس بيقف في الفترة دي، ولذلك بيدوهم مكنة مخصوصة عشان تتنفس لهم. ده كأنك انت المكنة بتتنفس لك وانت نايم. فده الفرق بين الاثنين يا ابن الرب على الحكاية دي. انما على موضوع ضيق النفس ده، الدكتور بيقول انه يعني ممكن يكون له اسباب كتيره، ممكن يكون لها دخل بالقلب، ممكن يكون في مشكله في القلب مسببه ضيق النفس، او ممكن يكون مشكله في الرئه. انت محتاج تتكلم مع الدكتور بتاعك عشان يفرق بين الاثنين. لكن النقطه الثانيه المهمه انه لما انت بتشوف اخصائي للنوم وبيديك المكنه دي، لازم كل شويه يتابع معاك عشان يتاكد انها شغاله كويس وانك انت بتتنفس كويس. لانه كتير من الناس لما بتقعد على المكنه بعد شويه جسمهم بيتعود على التنفس، لكن ما بيبقاش تنفس مثالي. فانت محتاج تقيم الحكايه دي. اشكرك ابن الرب، كان سؤال كويس. طيب مين معانا دلوقتي؟ اهلا بيك. الو الو الو، مساء الخير. مساء الخير. ازيك يا دكتور؟ اهلا بيك. اتفضل. انا ايوب في تينيسي. انا بتجيلي شرقه على فترات متباعده وانا نايم بالليل، بتخليني افقد التنفس لمده ثواني وترجع وبتعب. على فكره انا عندي ضغط وعندي 65 سنه وضغطي عادي. ممكن اعرف السبب والعلاج؟ بيجي لحضرتك تقصد ايه شهقه يعني؟ نعم يا دكتور؟ يعني انا ما فهمتش. انت بتبقى نايم وتصحى؟ انا بقول لحضرتك بتجيلي على فترات متباعده، الشرقه دي بتجيلي على فترات متباعده وانا نايم. وانت نايم. اوكي. شكرا. شكرا ليك. He's saying he's 65 years old, diagnosed with high blood pressure. He feels awakening during his sleep every now and then, and he's wondering what could that be. Well, it very well could be sleep apnea. Is there lapses in breathing? Is there snoring? Does he have feedback from a bed partner that tells him? If that's the case, especially if he has unrestful sleep and he takes naps during the day, then he should have a consult with his primary care doctor or a dentist that's an expert in sleep. And after the consult, perhaps a sleep test. So depending on what the results are of taking the history and doing an exam, a sleep test is often prescribed. And the results of the sleep test can tell us, is there sleep apnea? طيب دكتور سيمونز بيقول لك انك انت احتمال كبير يكون عندك سليب ابنيا زي ما بيقول لك انت شوف اي حد يلاحظك وانت نايم، لو في زوجة او حد معاك، تشوف هل انت بتشخر بالليل، هل انت بتوقف التنفس وتقوم مرة واحدة. يعني العلامات دي اذا لقيت الحاجات دي موجودة، لازم يا اما تكلم دكتور الاسنان بتاعك، دكتور اسنان يكون متخصص في الموضوع ده، يا اما تكلم الدكتور بتاعك على اساس ان هو يقدر يعمل لك سليب ستادي، حاجه اسمها سليب ستادي، تقعد في المعمل ويركبوا لك بعض البتاع ده. على فكره انا هوريكم صوره هنا للسليب ستادي، اذا كان ممكن اجيبها لكم دلوقتي. ايه اللي بيحصل؟ الصوره دي بيبقى الشخص نايم في المعمل وحاطين له اسلاك في كل جسمه تقريبا عشان يشوفوا الصورة دي. برضو ممكن تكون في البيت، يعني ده ممكن يكون هوم ستادي وياخدها في البيت. و يعني مثلا اللي بيروح للدكتور سيمونز عشان يشوف الحكاية دي، بيديله مكنة ياخدها معاه في البيت وهو نايم، تعرف تدرس تستدي السليب باترن بتاعه او طريقة التنفس بتاعه، واذا كان عنده سليب ابنيا ولا لا. فهو نصيحته ليك انك انت تشوف الموضوع ده، واذا كان فعلا محتاج سليب ستادي، يبقى من الافضل انه حد يشوف لك الموضوع ده ويدايجنوز اذا كان عندك سليب ابنيا. دي برضه صوره للتنفس زي ما قلنا. طيب في معانا اسئله تاني؟ طيب مين معانا؟ اتفضل. اهلا بيك. اهلا وسهلا. اتفضل لو معانا حد على الخط. الو
الو. اهلا بيك يا مدام، سؤال حضرتك. اتفضلي، خليكي معانا على التليفون واقفلي التلفزيون. الو. طيب ناخد مين معانا اذا كان في اسم. طيب اهلا بيك، مين معانا؟ Thank you so much for this good presentation, and thank you to your Dr. Simmons. Thank you. What's your question? The question is, I have a sleep apnea, and I diagnosed with sleep apnea, and using Cpap, and the problem is I have a benign prostatic hypertrophy, and I walk maybe every 1 hour of sleep. I go to bathroom and go back, and sometimes I forgot to put again the mask again, because usually my sleep is about 5 to 6 hours per day. And what is the minimum amount of hour I have to put the mask on my face during sleep, and how to be sure that that is enough, or I need to measure the oxygen saturation in this to know what this is enough for me or not, and how I do that. Great. What is the recommendation for Dr. Simmons for that? Thank you very much for your question. أنا هترجمه بالعربي عشان الناس اللي بتسمع العربي. هو بيقول إن هو عنده الحالة دي، وإنه عنده مكنة بيلبسها، بس لأنه بيضطر يروح دورة المية بالليل كذا مرة، ساعات بينسى يحط الماسك تاني لما يرجع، فهو بينام من 5 ل6 ساعات في اليوم. وسأله الدكتور سيمونز هو ده كفاية ولا محتاج أنام كام ساعة؟ وهل لازم أقيس كمية الأكسجين في الدم عشان أتأكد إن أنا نايم كويس ولا لا؟ I think you got the question, right? Yes, it's a very good question. So the first thing I would say is try to address consolidated sleep. So this means you're seeing the nephrologist or your regular physician to go, how is it possible for me to sleep through the night and not wake up every hour? So I understand about the benign prostate hypertrophy, but there's ways to try to address that so you can get more sleep, because it's very hard to feel rested if you're waking up every hour. If you can get a few more hours consolidated, then you won't have to remember so many times to put on the breathing machine mask. The alternative is to wear a mouthpiece instead of the breathing machine mask, because a mouthpiece is portable. You don't have to disconnect it to go to the bathroom. And a mouthpiece can work as well as the breathing machine, depending on how serious the sleep apnea is. In as far as the research that speaks to how many hours of Cpap use is best, the answer right now is probably that you should wear the breathing machine as much as possible, hopefully throughout sleep. Now, if you look at the studies, they're based upon somebody using the Cpap machine 4 hours a night. But that's arbitrary. It's not based on science, it's based on opinion, and it's based upon people understanding how difficult it is to use that therapy for the whole time that you're asleep. So the reason that we have multiple therapies are that for some people, the breathing machine becomes more troublesome to use because of the frequent removal and replacement. Some people will remove the interface, the mask, during their sleep and not even know that it's not working because they took it off their face. And unless a bed partner is there who can sound the alarm and say, hey, wake up and put on your mask, they would be sleeping unprotected. The advantage of the mouthpiece in that particular instant is that the mouthpiece typically stays in. Again, there are some people that will lift out their mouthpiece during sleep, but it's a lot more comfortable. You're not tethered, and it has advantages of being much easier to adapt to.
So in your particular case, there's two avenues to address. Number one is there a way for you to have more consolidated sleep, to visit the restroom less than every hour? And if you're able to get through the day without visiting the restroom every hour, you should be able to do it during sleep. The second avenue to address is perhaps another therapy, a second therapy, to keep your airway open during sleep with a mouthpiece. Of course, if neither of those therapies is sufficient, then surgical approaches can be done, and there are many different surgical approaches. Dr. Mahfouz showed one therapeutic surgical approach that is not very successful anymore, but there are many others by very sophisticated otolaryngology surgeons that can be very successful. Great. أنا أعتقد أن حضرتك فهمت الإجابة بتاع الدكتور وفي أكتر من طريقة تانية تساعدك على أنك تنام كويس. واتكلم برضو مع الدكتور بتاع اليورولوجي اللي هو المسالك البولية علشان في أدوية ممكن تاخدها بحيث أنك ما تضطرش تقوم 3-4 مرات في اليوم وده يساعدك في النوم. لكن هو بيقول أن الواحد لازم يحاول يلبس الماسك قد ما يقدر. لو صحي بالليل وشاله لما يرجع يحاول يحطه تاني لأنه ده اللي بيديله الكواليتي سليب. في كمان الأجهزة اللي بتتحط في البق وده اللي أنا عاوز أخد بعض الدقائق دلوقتي أكلمكم عليها. أنا عارف إنه في بعض الأسئلة تانية بس اسمحوا لي إن إحنا لازم نديكم الجزء ده عشان وقتنا، وإذا الوقت سمح بعد كده نرجع ناخد بقية الأسئلة كلها وبعض الأسئلة اللي جات لنا كمان على الفيسبوك. أنا بس عاوز أقول تعليق بعتته الدكتورة شهيرة، كلمة شرقة للأخ اللي كان سألني على بيجيله شرقة بالليل. كلمة شرقة بيقول ممكن تكون ارتجاع في المريء. ده تعليق من الدكتورة شهيرة الإكسبرت. أشكرك دكتورة شهيرة على تعليقك ده، ويمكن ده يكون إجابة على سؤاله الشخص اللي اتكلم، لأن أنا نفسي ما كنتش متأكد إيه المقصود بكلمة شرقة دي. على العموم الناس اللي عندها مشكلة إنها تستحمل السي باب ماشين دي اللي وريناها لكم، المكنة دي اللي بتضخ الهواء جامد في البق، في ناس كتير ما بتقدرش تستحملها. 50% من الناس بيوقفوا استعمالها. إيه الطرق التانية؟ أحد الطرق اللي ممكن تتعمل هو عبارة عن جهاز بيلبسه الشخص في بقه علشان زي ما قلنا لكم إنه أثناء السليب بيرجع الفك لورا واللسان يقع فيقفل الحلق. فلو إحنا شدينا الفك ده لقدام شوية بيشد مع اللسان ويفتح المجرى ده. I was trying to introduce people to dental appliances for treatment of sleep apnea. You want to take it from there? Yes. So we spoke about the breathing machine as blowing air down the nose or in the mouth to open up this airway, because this airway may have gone back and closed during sleep and the air pushes the tongue and the back of the throat out of the way. The alternative with a mouthpiece is a mouthpiece fits in and holds the jaw so it won't go back. I cannot push the jaw back when the mouthpiece is in. دكتور مايكل سيمون وراكوا ازاي انه الابنيا انه الفك بيرجع لورا ويقفل الحلق. فالحل المكنه دي ان تضخ الهواء وتزقه، لكن لو ما قدرناش نعمل كده نعمل ايه؟ نحط جهاز زي ما انتم شايفين دلوقتي. اذا كان ممكن نوري الصوره دي تاني. شايفين انه حط الجهاز زي اللي بيتحط في البق، زي الطقم كده بيتلبس فوق وتحت، فيخلي الفك طالع لقدام وما يقدرش يرجع لوحده حتى لو الشخص نام، لأن الجهاز ده ماسكه في مكانه. They can be simple, like a mouthpiece like this, and the mouthpiece would fit here, and it holds the jaw, the lower jaw, forwards. They can be more sophisticated, like this one, where it also has lifters for the tongue here, and also nasal spreaders here to spread the nose like breathe right strips. الجهاز الأولاني كان hold the first one first. الجهاز الأولاني ده جهاز بسيط خالص، كل اللي بيعمله إنه فيه بلاستيك من ناحيتين، فبيروح زائق الفك التحتاني لقدام في وضع معين.
ده كويس انه بيفتح، بس ما بنقدرش نتحكم في كمية الفتحة اللي موجودة. احيانا مضطرين نغير البلاستيك ده اللي ماسكينه عشان نزقه اكتر. الجهاز الثاني the second one يعني متقدم شوية، لانه مش بس بيفتح البق، بس كمان بيفتح المناخير واللسان، بيضغط على اللسان لتحت بحيث اللسان ما يقعش لورا ويقفل سقف الحلق. وده what's the name of this one? This one is a Herbst, and it has nasal spreaders and tongue lifters. So these are additional items. So it can come without the additional items as just the Herbst, just bringing the jaw forwards, and these little hinges are adjustable to bring the jaw further and further forwards. And there are many, many different designs of these mouthpieces. I show patients at least 6 different designs and let them pick, and the 6 that I typically pick are the ones that have had the most research on them. But there's, in truth, more than 100 different designs. There's also some designs where people will try do-it-yourself mouthpieces. They buy something at the pharmacy, but these are not very good. They can work, but oftentimes they make it more difficult for the patient, and then the patient gives up without having professional help. الجهازين اللي وراهم لنا الدكتور سيمونز دي أجهزة اتعمل عليها أبحاث وفي دليل على إنها بتشتغل وتشتغل كويس. الجهاز الأولاني بسيط، الجهاز الثاني معقد شوية، لكن ميزته إنه الهنجز دي if I can ask you to hold it one more time the Herbst. That's the simple one? Yeah, the simple one. في المعدن اللي في الجنب ده الدكتور بيخلي انت تلبسه، وبعدين تيجي بعد اسبوع او اسبوعين اذا قلت للدكتور انا لسه مش نايم كويس، ممكن يزود الفك انه يطلع لقدام شويه اكتر، يعني يكبر المسافه اللي الهواء ممكن يمشي فيها. وده بيتعمل طبعا في المعمل، وبيعمل حاجه اسمها تايتريشن، يعني بيقيسوا كميه الاكسجين ويديك جهاز تلبسه ويتاكد ان انت الاكسجين اللي موجود في الجسم كفايه. اذا مش كفايه ممكن يوسع المسافه دي شويه عشان الشخص يستعمله احسن. I was explaining to them that sometimes we ask people to wear an oxygen saturation and we titrate to make sure that they are getting it. The question, دكتور سيمونز قال انه في عدد ضخم جدا من الاجهزه دي، بعضها اجهزه كويسه بعضها مش كويسه. لازم تشوف برضو دكتور يكون فاهم هو بيعمل ايه وعارف، لانه في بعض الحاجات اللي بيشتروها بيسموها اوفر ذا كاونتر، الناس تعمل ميل اوردر ويحطها في بقه. دي ساعات المشكله فيها انه ما بتشتغلش كويس، فالشخص يروح رميها ويبقى رافض فكره الجهاز اللي بيتحط في البق من الاصل ويخليها اصعب ليه. Now, is there evidence that a dental appliance can have the same efficacy like a Cpap machine? Yes. There's actually quite a few studies out now, and we've been following oral appliances since 1984. Cpap, the breathing machine, was started in 1981. So since 1984, there have been many, many studies, and the more recent studies are showing that the breathing machine and the mouthpiece are equivalent in reducing disease, meaning the mean or average disease alleviation is similar across all severities. And there are quite a few studies that support the efficacy or how well the oral appliance works. طيب أنا سألت دكتور سيمونز هل في أدلة إنه اللي بيلبس الجهاز في البق يجيله نفس النتيجة مشابهة للي بيلبس المكنة دي؟ فقال لي في كتير من الأبحاث بتدل على إنه السليب أبنيا ابتدى الدراسة عليها من من 1981 والسيباب ماشينز لما ابتدت، وعلى طول أثبتوا إنها فعلا بتقلل المرض ده أو بتشيله. من 1984 ابتدى الدنتال أبلاينس أو الجهاز الفمي، وابتدت الأبحاث عليه، وخاصة في الفترة الأخيرة أثبتت إنه فعلا ممكن الشخص لما يلبسه ما يبقاش عنده السليب أبنيا. So
in essence, a dental appliance could be an alternate to a CPAP, or it can supplement a CPAP. Would we agree to that? It can do both. You can use both therapies in parallel. You can connect both therapies. The mean disease alleviation is the same because the breathing machine is better per hour of use, but the oral appliance is used more hours. So they balance each other out. When we try to use combination, we could have the mouthpiece in and the CPAP mask on, and they could be separate. Sometimes we can join them together, and we can have a mouthpiece here connected to nasal pillows for a breathing machine. So both therapies are used concurrently and connected. The advantage of using both therapies together is that when the mouth is held forwards like this, less air pressure is necessary with the breathing machine to maintain the airway. About 20% less, 20 to 25% less pressure. One of the reasons that the breathing machine is problematic is if the airway is very collapsed, a lot of air pressure is needed. When a lot of air pressure is needed, it's much easier to have leaks, and the patient will strap the air connection interface much harder and have more discomfort. So using both therapies together is an excellent choice. اوكي، انا سالت الدكتور على هل الجهاز ده لوحده يشتغل، جهاز الاسنان، ولا هو مع الماشين اللي بتتحط في البق. فقال لي انه ممكن يشتغل لوحده. الفكره انه جهاز الاسنان تقدر تحطه في بقك فتره اطول، فالناس يعني زي ما كنا بنقول انه في المكنه دي المشكله فيها انه الضغط الهواء ده الناس ما بتستحملوش، خصوصا لما يكون الضغط عالي. يعني احيانا المكنه دي بتطلع ضغط لغايه يسموها 20 باوندز، 20 رطل هواء بيدخل في مناخيرك، فالناس ساعات بتبقى مش قادره تتنفس. وفي مكنه تانية اسمها باي باب، يعني بحيث ان انت وانت بتتنفس يبقى الضغط عالي شويه، لكن وانت بتطلع الزفير الضغط يقل شويه. في الشهيق والزفير يختلف الضغط عشان يستحملوها. لكن في ناس لا بتستحمل ده ولا ده. فكره الجهاز اللي في البق ده انك بتلبسه وتنام فبتستعمله مده اطول، ولذلك النتيجه النهائيه منه افضل. لكن احسن حاجه، ودي انا بقولها من خبره شخصيه ليا برضو في معالجه ناس كتير في الحاجات دي، هي انه استعمل الاثنين. ليه؟ لانه بتاع اللي بنحطه في البق ده بيساعد انه الضغط اللي في المكنه ده يقل، الضغط اللي في المكنه دي يقل، وفي الحاله اللي زي دي يبقى من السهل انك تستحمل المكنه. فما بين الاثنين بتجيب نتيجه افضل جدا، والناس بتستحمل المكنه. ويمكن ده احسن سيناريو ممكن يحصل، انك انت تستعمل المكنه ومعاها الماوس بيس. وزي ما ورانا هو، can I see the one which can be used also in combination for the mouthpiece? And زي ما انتم شايفين في دي. This one has the advantage of having the mouthpiece hold the interface so there's no straps. But this mouthpiece can also have a lower component that holds the jaw forwards. So not only does it hold the jaw forwards, but it's a strapless interface so that somebody doesn't have the straps holding the CPAP mask securely to their nose. And there's many different designs of these too. ده الصورة اللي بيوريها لنا، ده الديزاين اللي ممكن انه الجهاز يمسك في البق ويبقى طالع منه البيلوز دي اللي هي تمسك في المناخير، فمش محتاجين البتاع اللي بيتحط حوالين الراس، لانه هو ماسك في مكانه من الجهاز اللي في البق. ولذلك تبقى انت واخد الهواء من اللي في المناخير، والفك بتاعك متقدم لقدام، وفي نفس الوقت مش محتاج ان انت تلبس الأربطة اللي بتمسك الجهاز في مكانه. دي ساعات بتبقى بتضايق الناس. And if somebody can't breathe through their nose, there is an interface
that blows air through the mouth. And this particular one, you can see the connection to the breathing machine hose, and air can come through the mouth. And there's several different designs of these, and they're becoming a little bit more popular as the technology is improving. اللي وراه لنا ده الجهاز بيلبس في البق ويتوصل بالمكنه، فالهواء يخش ما بين الحلق، يخش من سقف الحلق لورا ويخش يبقى بيتنفس كانه بيتنفس من بقه. يعني هو عاوز يقول انه في كتير من الاجهزه اللي ممكن تناسب كل شخص ويتعمل، بس هو انت محتاج. So a lot of people were asking how to reach out to you, and with your permission, if anybody wants your office phone number, they can call the office here and you can give them the number. لو اي حد محتاج النمره ممكن نديها لكم عن طريق الكنترول هنا، واتصلوا بالكنترول وهم هيديكوا نمرته. انا يعني بعد ما نخلص هنسيبها لكم، سيبوا اسمكم وتليفونكم واحنا هنكلمكم ونديكوا نمره الدكتور. I want to address a question that came on Facebook quickly. It says, my grandson is 3 years and 5 months. He wakes up several times during the night and sits up on the bed and then have difficulty going back to sleep. What is your advice? Well, pediatric or children sleep problems can be several different ones. Behavioral problems, going to sleep at the right time, having the appropriate wind down is one of the main problems. Separation from the parents is a problem often that has to be addressed over time. But if a child is waking up in the middle of the night, it can be for different reasons. Sometimes it's bad dreams, nightmares. Sometimes more serious, night terrors. But sometimes it's a breathing problem. If your child is making breathing noises that are loud enough to hear, or is having lapses in breathing, they need to be seen by their pediatrician. Sometimes they'll need to have a sleep test. Oftentimes, it's something that's related to large tonsils or adenoids, and they can be addressed surgically, especially before the age of 7. After the age of 7, if they're large, they typically are shrunk with steroid sprays. But before age 7, it is not uncommon for a child to have a problem breathing through their nose and then having a problem because of large tonsils staying asleep. If your child can breathe through their nose and they maintain lip closure or lip competence during sleep, and they're not making loud noise during sleep, loud breathing noise, it may be another problem, another sleep problem. And that should be addressed by the pediatrician or a sleep specialist. أنا سألته على الأطفال، وأنا تعمدت السؤال ده لأنه ده في منتهى الأهمية. إنه ابتدوا دلوقتي يلاحظوا إنه في كتير من الأطفال عندهم مشكلة السليب دي، وإنهم بيتنفسوش كويس. فهو بيقول بالنسبة للأطفال له حاجة من الاثنين، يا إما behavior يعني حسب الولد وطباعه وتصرفاته، أو ممكن يكون فعلا في مشكلة في التونسلز اللي هي اللوز أو الأدينويدز. أنا آسف أنا مش عارف كلمة أدينويدز تبقى إيه بالعربي، إنما هي عبارة عن تجمعات ورا المناخير بتقف في السكة، فالشخص ما يقدرش يتنفسها كويس. فلو لغاية 7 سنين, before 7 years they can do the sprays, or after 7 years? I didn't get that part. Tonsillectomy and adenoidectomy are typically advocated before the age of 7. Before 7. After the age of 7, typically, and the research supports this, unless they are very large and very chronic, typically they're managed with sprays like nasal sprays, steroid sprays. Again, this depends on seeing your physician and the otolaryngologist, the ENT doctor, and they'll help make that decision. The time or the age is based upon the research. It's not based upon individual patients, but on populations of patients where one therapy is better than another. So بيقول إنه لو قبل 7 سنين عادة
بيبقى لو في اللوز ورمه وكبيره ممكن تكون دي السبب في الحكايه ده، فبيشيلوا لهم اللوز، بيشيلوا اللوز علشان خاطر الطفل يتنفس كويس. وعاده دي بتحل الاشكال على طول. للام اللي بعتت لي او على ابن او الجده اللي بعتت لي على الحكايه دي، لازم يشوف واحد بيسموه ENT ear nose and throat انف وحنجره، دكتور بتاع طبيب انف وحنجره، هو اللي يقيم الطفل ده ويشوف اذا كان محتاج يعمل العمليه دي. لو اكتر من 7 سنين بيقول طبعا انه احد الحاجات انهم يعملوا لها سبراي فيها كورتيزون، ودي بتقلل حجم اللوز ويجوز ما يحتاجوهاش، لكن في كلا الحالتين لازم حد يقيمهم. الحكايه دي في منتهى الخطوره. Also, I want to ask you about an orthodontic treatment for children also to alleviate the potential of a sleep apnea case in the future. What can you tell us about that? Well, there's new information on trying to develop and improve young children's airways using orthodontics. And certainly rapid palatal expansion, which means spreading the mouth with a orthodontic appliance, can be very helpful with breathing and with sleep apnea. The therapy by itself is not necessarily effective, but in conjunction with tonsillectomy and adenoidectomy is much more effective. Okay. Nowadays, dentists and pediatric dentists are very focused on can the child breathe through their nose, and what can they do to enable it if they are mouth breathers? Because if a child is a mouth breather, the tongue has to stay very low in the mouth, and it doesn't develop the upper jaw, the maxilla, the way it should, and it can lead to a lifelong problem with breathing during sleep. So at an early age, if the child is unable to breathe through their nose, they should see the pediatric dentist, the pediatrician, and possibly the orthodontist to see if they can help resolve and improve the development of the mouth while the child grows. أنا كنت بسأل الدكتور سيمونز على برضو بعض حاجات تقويم الأسنان اللي ممكن تساعد على إنه الطفل ما يجيلوش سليب أبنيا. ليه؟ لأنه بعض الأطفال في النمو بتاعهم بيبقى سقف الحلق بتاعهم عامل كده، وده بيخلي اللسان بسهولة يلزق ويقفل ويمنع التنفس. ففي حاجة اسمها expansion، سقف الحلق بقى هما كده بيخلوه يوسع كده، وبالطريقة دي يبقى من السهل الطفل يتنفس. ودكتور سيمونز بيقول انه ده لوحده مش هيحل المشكلة، لكن لو شالوا اللوز مع الحكاية دي ربما تمنع انه الطفل يجيله أبنيا لما يكبر. وزي ما قلت لكم انا شخصيا شفت حالات زي كده فعلا في اطفال لما تشال لهم اللوز وتعمل لهم التقويم ما جات لهمش الأبنيا، رغم ان هم كانوا ابتدوا يبينوا علامة الأبنيا في البداية ومش قادرين يتنفسوا. في النهاية يعني احنا بنقول انه لازم الموضوع ده خطير ولازم يتاخد بكل الأهمية، ومحدش ياخد الموضوع ببساطة كده. لو في مشكلة في انك انت تنام لازم تتكلم مع دكتور. لو خدت المكنة بتاع السي باب مش قادر تستحملها، اتكلم مع دكتور او دكتور اسنان ممكن يساعدك في عمل اجهزة تساعد في التنفس. لكن في النهاية تنفس كويس بالليل هو احد الشروط الرئيسية لجسم صحي وحياة صحية جميلة. اتمنى ان احنا نكون اديناكم معلومات كافية تساعدكم في الموضوع ده، واتمنى انه كل شخص ياخد الموضوع ده في منتهى الأهمية. Dr. Simmons, I was telling everybody how important it is breathe, and I think we shed a lot of light on the importance of breathing well during sleep and the importance of a good night's sleep. I think I'm very grateful for your information, your presence with us today. I do appreciate it so much, and I want to thank you for coming. You're very welcome. Thank you for having me. Thank you. أحبائنا المشاهدين، أشكركم على حسن استماعكم ومتابعتكم، وأشكر الدكتورة شهيرة مرة تانية على إعطتنا هذه الفرصة، ونراكم إن شاء الله في القريب.